Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Acá gorí de onora bekkún bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Hás gorí aijja ekkán beci zoruri message loi añí házir óiyi fura Rohingya koumor muúntu. Aijja añára Bangladecór mazé así de 7 bosór óiye. 7 bosór foijjonto Bangladecór hókumot, NGO ókkole zasé, añáráre aijjó foijjonto izzot sommanor sáte añáráre raikké. Ziyán niki koumor right olla, koumor hók olla ham gorér, ham yíanoré badá diyóre zasé, kemor mazé fura koumor matár mazé barí sokkán gola diyé de, Mog bagiré fuain besa kina gorér, Mog bagiré fuain beser, en hoói hoói zasé, añárar right ore, añárar hókottún mahrum goríbolla saádde, e Ataullar propaganda loiyóre, Ataullar hotá loiyóre. Onora yían bilkúl misá hotá, yían totally wrong. Mog bagiré fuain besa kina goré hoódde, yían misá hotá. Añára endilla virus, endilla óiya noóiya hotá iín fúniyóre, kemor mazé añára ziín foza ókkol gorír, ziín niki keme keme añára uzur gorír, keme keme boloke boloke, ziín niki añára murder ókkol gorír, iín zasé añárar bodnam ódde. Sára duniyar mazé añára red mark ot foridde, Rohingya zati ibá endilla ekká hóraf, Rohingya zati ibá endilla hóraf ekká koum, en hoiyóre zasé international mazé añárar hóraf bodnam ókkol uçédde. Toi yían zasé añáráttu basi táka foribó, yíanottú añáráttu húciyar táka foribó. Añáráttu aijjó asé time, añáráttu bolok ummare uzur di, kem ummare fozat gorí, iín gorí añáráttu honó faida nái, iín gorí honó laf nái. Añárar moksód sirif ekkán, honnán buli hoilé, keéngorí añára Arkanot zaiyum, keéngorí añárar hók Moge mahrum gorí raikké, yían keéngorí wafes aníyum, yían óilde añárar moksód. Añárar moksód koume koume fozat gorón, koume koumoré zulúm gorón, yían añárar moksód noó. Onora ziyán virus golaiyé, fura koumor muúntu ziyán virus golaiyé kissú koumor goddar ókkole, yían zasé misá hotá, yían bilkúl misá hotá. Toi yíanolla buli añára Rohingya young student or torfóttun fura koumoré yían hoó zadde, onora endilla virus hotá, Mog bagiré fuain besa kina gorér hoódde, iín Ataullar propaganda hotá hínottún onora basi táko, onora húciyar táko, onora kemor mazé onora cánti gorí táko, onora hefazot gorí táko. Keéngorí añára Arkanot zaiyum, keéngorí añára hók loiyum, e moksód yían onora zikir yían loiyóre onora boói táko. Añárar hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.